English words for programmers. プログラマー向け英単語。こう row, row, row. 保存する。save, save, save. スキャンする。操作する。scan, scan, scan. 予定、スケジュール、予定する。schedule, schedule, schedule. 画面、screen, screen, screen. Vet, English, just ins and outs.